DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras alas 12 sa isna, nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang. Inang kabilugan kan mga bareta ang udyan na pagkaaga, digdi sa Radyo DZGB. Kami po ang sindong mga kaibanan ngunyan, kami po ang sindong magiging tagapag-bareta. Ako po si Renz. Ako po si Angel Mustaza. Sa pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal, Daraga LGU naganda naman para sa vaccination rollout. Albay Public Market kay po na mamantinir ang kalinigan. Clearing operations sa Legazpi City day pinagtuturosan kan Task Force Kalinisan. Bagong Sorsogon Museum bukas na sa publiko. Sa lado nasyonal, problema sa COVID-19 sa nasyon, salit na bagay para kay Duterte. Mobile vaccination dapat darahon sa mga komunidad. Roque, nagbasol na dahil siya nagpabakuna. Octa Group nagpatanid sa paglangkaw nin kaso kan COVID-19. Sa lado kan mga bareta sa ibang nasyon, apod ni US President Biden, inisnab ni North Korean leader Kim Jong-un. Sa sports, Pinoy boxer madepensa kan sa iyang titulo sa masunod na bulan. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Dahilan tamay nagabot ng supply nin bakuna kontra sa COVID-19 sa reyo ng gobyerno lokal kan Daraga Albay, magkakaigwa naman ng preparasyon para sa indang vaccination rollout para sa mga nasa prioridad na listahan siring sa mga health workers as in medical frontliners. Sa regular na sesyon dyan na hapon, kan Sangguniang Bayan, sinabi ni Vice Alcalde Junji Ausian na iniansaro sa tatawan daning atensyon sa agenda na tutukaron kan konseho. Silang sinabi na kinakaipuan na makanda na masindaing kaso igwa ng bakuna na maresibi sinda mantang magkaigwa mong una ding simulation exercises. Ang baretang ini hatod sa Indokan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tinawanin paliwanag ni Albay Public Market Acting Administrator Ralph Vincent Lasin na kaipuan man sanan ang kooperasyon kan mga okupadong pesto o kan may mga okupadong pesto sa saudan base sa napirmahan na kontrata tanganing dai magkaigwanin problema. Sa iyang sinabi na dapat sunodon sana ang sukol kan pesto asin dai na maglagpas parigdi para dai makaulang sa publiko. Dinagdag pa man ni Lasin na marhay man na magsusunod o nagsusunod ang mga may pesto dahilan tamagayon ang sistema sa laog kan na saudan asin belo ang pagirohiro kan publiko. Sa iyang tinawanin doon na siya mabase man sana sa mga hero ninda sa ordinansa kan gobyerno lokal may relasyon sa pag-okupar nin mga pesto sa saudan. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Multify. Ibabalik na ang mga border checkpoint sa probinsya kan Albay. Sigun kay Danny Garcia, tagapagtaran ni Gobernador Al Francis Bichara, obheto kainin na masustiniran ang hababang numero kan mga nagpopositibo sa coronavirus disease 2019 sa Albay. Kung sa'yo ng gabos na malaog sa probinsya, madiretso muna sa Ligaw Rehabilitation Center para iperaron sa magkakanigong profiling asin screening. Bantang nakatalan na makipaghurong si Bichara sa mga alkalde sa probinsya kung anong pasistema ang gigibuhon. Ini matapos sa pagkapag-registering halangkaw ng numero ka nagpopositibo sa COVID-19 sa Manila kung kaya dapat sanang maging maingat tanganing day naman maglakop ang nasabing helang.
Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pig-iimbiteran kan Diocese kan Legazpi ang publiko na magbisita sa mga parokya. Tanganing hilingon ang exhibit kan ika-500 na taon kan pag-abot kan Kristyanismo sa Pilipinas. Sigun kay Reverend Monsignor Crispin Bernarte Jr., ang Vicar General for Administration kan Diocese, importanteng marhay na mahiling asin maaraman kan lambang Kristiyano ang mga agi-agi kan kada parokya. Puon kan pigmuk na ini hanggang sa presente. Ang mga parokya bukas alas 8 nin aga hasta alas 5 nin hapon, Domingo hasta Sabado. Piglalauman na ragsaon ini kan mga paratubod kung kaya nagpagiramdom sa Bernarte na magsunod man giraray sa minimum health standard, araw kan pagsulog kan face mask, face shield asin ang pag-obserbar sa physical distancing. 1.8 milyon pesos ang pinag-alokar na pondo kan lokal na gobyerno kan Legazpi para sa pagbakal kan anti-rabies vaccine. Sigun kay Legazpi City Veterinary Officer Dr. Manny Estepona, dakula ang magiging tabangan kay ni tanganing makabakal ng suffisyenteng numero kan bakuna sa planong itudok sa 24,000 na ayam sa syudad. Paliwanag ni Estepona kay po na aktibaran ang pagbakuna kontra sa rabies tanganing dayon na madugangan ang mga nabibiktima kan rabies na enot naman na narehistro kan pagkagadan. Sa kunyan pinag-iinguan na nindang makabakal ka nasabing bakuna tanganing mapuna naman ang vaccination sa mga ayam. Nagpaluwas na nin guidelines ang gobyerno provincial kan Sorsogon manungod sa mga malaog sa saindang lugar. Basado sa Executive Order No. 11-2021, puun sa Lunes, pigtutugutan na ang intra-regional travel sa laogan Kabicolan, paluwas asin palaog sa paagikan pampublikong transportasyon. Kung sa inang gabos na pasahero o pera sa driver asin konduktor, ang ipapairarom sa assessment asin kwarantina. Basado naman sa Executive Order 78-2020. Mantang ang gabos na pampublikong bihikulo ang tutugutan na magbaba kan sa inda mga pasahero sa mga nakabugtak na terminal kan kada lokal na gobyerno para sa health assessment. Ang mga driver asin konduktor ang maygot na masunod sa ipinapautob na health standards. Alagad ang jeep, tricycle asin iba pang nagbabiyahe sa Laucan probinsya. Ang dain naman kasabay sinasabing kasuguan. Maski tapos na ang evaluation kan Department of Interior and Local Government, may kinaraman sa road clearing operations. Talagang porsigido manggiraray ang Task Force Kalinisan at Kaayusan na linigan ng mga tinampo kontra sa mga nakakaulang na dalan. Yan ang tinawanan kasigurasyon ni Andy Marbella, pamayokan task force sa pagsasabi na isinda masawa na maglibot ng reparohon asin akbuton ang mga illegal na nakaparadang behikulo sa motorsiklo man. Idinagdag pa man niya na sinda nagkakaigwan ng operasyon susugman sa orden kang gobyerno asin magin man kan na orden kang gobyerno lokal asin DILG mantang magay na resulta kung mahiwas ang mga dalan asin dainang mga nakakaulang. Bukas na sa publiko ang Museo Sorsogon puon Lunes hasta Biyernes alas 8:30 hanggang alas 11 nin pagkaaga asin alauna hasta alas 4:30 sa hapon. Alagad may mga regulasyon na dapat sunodon an malaog. Maygot na ipapautob ang pagsuolog nin face mask asin face shield. Mantang ang mga personang 15 anyos pa asin hasta 65 anyos ang pwedeng magbisita kay puhan sana magpresentar nin balidong ID. Kay puhan man na magdara nin lapis para sa pagsurat sa mga form sa museo. Sa mga grupong may plano magbisita ang kay puhan na magpabook nin schedule duwang aldaw bago ang petsa kan pagduman. Inabusuan man ang publiko na ibitaran ang pagdara nin darakulang bag, inumon, pagkaon asin ang mga ataman na hayop. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kaini. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets.
na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210, series of 2020. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain na re-reparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaokitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdaraining helang. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Si Pauline Luna po, ang mga
Mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@ape.net.ph. APE, your friendly Uragon, bringing light in every home, delivering progress to every Albayano. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ho, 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 ho. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga Big C centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano ni kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mong manood ng sine? Yun naman eh! Ang sarap balikan! Eto rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo! Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Sa dit na bagay, siri ka ni pinagdaladawan ni Presidente Rodrigo Duterte ang presenteng sitwasyon na sin problema ka nasyon dahil sa COVID-19 pandemic. Sarong taon matapos ay peraraman Metro Manila sa lockdown.
Sigun kay Presidente Duterte, salit na bagay sana kung may kukonsiderar ang pandemya asin daing dapat na ikadakot ang publiko dahil dahi sindapig papabayaan kan gobyerno. Sa katunayan, sinabi niyang mas matindi pa ang mga nakaaging trahedya sa nasyon kan mga nakalihis na panahon. Sa ngunyan, sa rong taon matapos ipairaraman Metro Manila sa lockdown, mantinido pa manggiraray na paano ang mga ospital sa nasyon dahil sa padago sa pagitaas kan kaso ng COVID-19. Sa pinakauring record ng Department of Health o DOH, nasa kabilugan na 626,893 na ang kaso ng COVID-19 sa nasyon kung saan 12,000 sa mga inian nagadanmantang nasa 577 man ang bilang kan mga nakarecover. Sinabi man kan Dole na nasa 5 milyon ang bilang ng mga nawara na sinposibleng mawaran ng trabaho dahilan sa pandemya. Ipinag-orden na ni Presidente Rodrigo Duterte ang mobile vaccination sa mga nagtitios na komunidad. Sa pagampang ni Presidente Duterte sa publiko kasubanggi, sinabi kay ni na dapat magduman ang mga vaccinators sa mga squatter communities para mabakunahan ang mga ini kontra COVID-19. Dagdag pa man kang Presidente na dapat magbiyo nin persaan man ibang ahensya nin gobyerno para may pautob ang nasambit na direktiba. Alagad inako ni Health Secretary Francisco Duque III na madidipisilan ang mga ahensya nin gobyerno na ipautob ang nasabing direktiba lalo na tadaiman pwede ang mobile vaccination sa ngunyan. Ibinasol ni Health Secretary Francisco Duque III sa quarantine fatigue ang padagos sa pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Ida naging reaksyon ni Duque matapos sa makapag-register ng ribo-ribong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sa nagkapirang magkakasunod na aldaw. Sagun kay Duque, nakakalarma ng padagos sa pagitaas kan kaso kan COVID-19 sa nasyon. Maski nga ni posible na dahilan kan padagos sa sinmarikas na pagitaas kan kaso ng COVID-19 ang mga bagong variant kan helang alagad sa sa nahihiling nindang rason kan paglakop kay ni ang pagturos kan quarantine protocols sa sinanday pagsusunod din minimum health protocols. May giramdom na nagpatanan ng Octa Research Group na posibleng makapag-rehistro ng 20,000 na bagong kaso kan COVID-19 kada aldaw pag-abot kan bulan nin Abril. Nagpatani din Octa Group na posibleng umabot sa 20,000 na kaso ng COVID-19 kada aldaw kung dai mapupugulan ang pag-itaas kay ni. Paliwanag ni Dr. Guido David kan Octa na kung magbabasayan ang current reproduction number, ngunyan asin dai ini maagapan bako malabog na maabot ang nasabing bilang kada aldaw. Ang halangkaw na reproduction number sigun sa iya, indikasyon kan padagos na paglakop kan virus. Katakod kay ni, sinabi kan grupo na kaibahan na sa mga syudad sa NCR na nakapagrehistro ng halangkaw na kaso kan mga nakakaulakit na helang ang Quezon City, Manila, Pasay, Siringman ng Makati, Paranaque, Taguig, Caloocan, Pasig, Malabon, Valenzuela, Marikina, asin na Navotas. Nagpahayag nin pagbasol si Presidential Spokesperson Harry Roque na dahil siya nakapagpatulok rin bakuna kontra COVID-19 kan buo na ng vaccination program kan gobyerno. Ini ang sinabi ni Roque matapos i-anunsyo na tinamaan siya ng COVID-19. Tinawanin doon ni Roque na kung dai na ubusan ng bakuna kay ito asin siya natudukan na sigurong dai siya tatamaan kay ni. Dahil ang digdin na besuhan ni Roque ang mga health workers sa nasyon na magpabakuna na kontra COVID-19 tanganin din maulakitan kan nakakagadan na virus. Kinarampag ni Deputy Minority Leader asin Bayan Muna Party List Representative Carlos Zarate ang gobyernong Duterte na salidahan na ang pagdesignar kay Interagency Task Force o IATF sa Interagency Task Force o IATF as iba pang opisyal na dapat kuta na mas kinakahilingan nin pag-iingat sa publiko kontra sa COVID-19. Ini ang sentimiento ni Zarate kasabay naman kan pagpagiramdom sa sarong taon o paggiramdom sa sarong taon na lockdown puon kan magputok ang Bareta na paglaog kan COVID-19 sa nasyon. Sigun kay Zarate, ang mga namamanwaan ang pigbabasol sa biglang pag-itaas kan kaso nin helang mantang nagkapera sa mga opisyal ang iyo pang nangingenot sa pagiging pasaway. Ang pinag-unambitan kan kongresista ina sa Philippine National Police o PNP Chief General de Bolsinas asin Presidential Spokesperson Harry Roque na kumpirma nga positibo sa COVID-19. Inapod kang kongresista na si Sinas na epitome
of impunity dahil apisar kan pagsuhay kay ni sa ginibong Manyanita Party kanakaaging taon sa iyang kumpleanyo dahil man ini nag-agi sa health screening kan magduman sa Mindoro. Mantang si Roque ang sulamenteng halimbawa nin pasaway dahil sa imbes na mag-isolate matapos makumpirmang may COVID-19, nagibo pa kaining maglaog sa iyang opisina kasuhapon kung saan may patakot na posibleng maulakitan ang ibang empleyado sa palasyo. Bareta sa ibang nasyon na ipig-intiende ni North Korean leader Kim Jong-un ang napod ni US President Joe Biden. Yan sinabi kan sarong senior official sa White House. Sinabi niya nga nasabing pag-apod ni Biden para tukaron ang mayibang issues asin mabawasan ang tensyon entre kan duwang nasyon. Pero dahil man pigdetalye kan opisyal kung ano ang iba pang dahilan kan pag-apod ni Biden. Sarong man lang tinawanin doon kan Estados Unidos sa sindan naglalaom na mariparo kan North Korea para mapunan na ang pag-uulay kan duwang lado asin masolusyonan ang mga pagkakaiba kay ni. Bareta sa lado nin Karawat, madefensa giraray si IBF World Super Flyweight Champion Jerwin Ancaja sa iyang titulo sa ikasyam na beses. Ini matapos nakasado na ang laban ni Ancajas sa Mexican boxer na si Jonathan Javier Rodriguez na mangyayari sa Ancasville, Connecticut sa Abril 10, 2019 kan ultimong magsabak sa laban si Ancajas sa matapos madefensan kay niyan sa iyang corona kontra kay Miguel Gonzalez na napabagsak niya sa 6th round kan laban. Ipinaliwanag ni manager Joven Jimenez kan team Ancajas na ang kawat gigibuhon maski dainin meron dahilan sa COVID-19 pandemic. Breakthrough! Clean capsule ang anapod kan mga eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa kinaban sa pagpresentar nindang imbensyon sa publiko. Ang clean capsule, sigon sa mga eksperto, ang solamenteng portable inflator o pampabutog sa goma anuman na oras sa kaipuan mo ini. Super fast inflation ang feature kay ni dahil kaya nindang pabutogon ang goma kan bisikleta, motorsiklo, asin magin kan sa imong auto pati na ang mga mattresses. 150 PSI per 10.38 bar sa simpleng one-click operation sa ratod kay ni. Rechargeable ni asin kaya magpabutog nin apat na standard na reda nin auto, tawong orwalong reda nin motorsiklo asin 28 na reda nin bisikleta o 50 na basketballs. Istorya na iiba! May pagtubod ang nagkaperang Thai na pwede kang maghagad din mga tatayaan na numero sa loto sa sarong kahoy. Kadaklan sa nagigibo kan pamanhiin nagdayo pa sa masagosong kadlagan sa Thailand para maghanap nin gurang na kahoy. Nagtutubod ang mga Thai na mas gurang ang kahoy, mas makapangyarihan ang mga elemental na nakaisardigdi na makakapagtaon nin loto number sa inda. Pero napatunayan ni Isaka Tomoya, sarong Japanese expat sa Bangkok, na dain na kaipuhan magdayo sa kadlagan para makakuha ni numerong tatayaan. Sigun kay Tomoyas, sa sarong kahoy na nakataning kang mall sa Thonglor, Bangkok, ang nakapagtao sa iya nin winning lotto numbers. Sigun kay Tomoya, haloy na niyang nadadangog ang manungod sa pagtubod na ini kan mga Thai kung kaya nakahiling siya nin kahoy sa mall na sa iyang pinasyaran, naisipan niyang kuskuson ini asin nagpangadji na tawan siya nin numero. Matapos magpangadji asin mag-concentrate, may naaninag siyang numero 3, 7 asin 1 na tulos may nang tinayaan sa haraning lottery outlet. Dahil makapaniwala si Tomoya dahil langgana siya nin 2,000 baht matapos tayaan niya ang nasabing numero. Inistorya niya sa iyang YouTube channel ang ibang klaseng eksperyensya na naging viral sa Thai netizens. Flashback! Marso 16 kan 1521 kan mahilig ni Ferdinand Magellan ang isla kan Zamal na sangunyan iyo ang Samar Island. Sa sulod na aldaw nagdoong sinda sa sarong isla sa sur na parte kan Samar na inapod na Pigafetta na humuno ng unyan bistado na bilang humunhon sarong barangay sa Gian na Eastern Samar. Yan ang mga bareta
Sinurat dyan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po sa inyong naging tagapagbareta ko dyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Pangalan ni Ramir Tanay, sa Lalo Technical. Ako po si Angel Mustaza. Di magalit, di magpugnat. Masunod na ang programang ISKARAMUSA pagkatapos sa nagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Problema sa mabawang amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an satong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo?
At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo Diabetes Center sa Legazpi City Branch beside Legazpi Public Market. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana, electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop. Dahilan tabaka matumba ang mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative, asin kan estasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:42 na pagkaudto. This time check is brought to you by SM City Legazpi 3-day sale on March 19, 20, and 21. Get up to 70% off on great finds. Shop and get a chance to win a brand new Suzuki S Espresso MT. See you at SM City Legazpi 3-day sale March 19, 20, and 21. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na yan. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong, ito ang tama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Ano nata? Iskaramusa na sa DCGB. Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Nagkaraon na. Puwerte ang malipot na tubig. Na mainit sa luwas. Inis yung init na malanit. Matindi ha. Diyos, marhay na pagkaudto sa inagabos mga tuga. Welcome po sa programang Iskaramusa. Kayo ba siyempre ang one and only, ang solo-solong solamente. Ang totoy noon, pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Renz Luna po. At siyempre sa mga kapartner,
Maray na udo po sa Indogabos dyan. Ako po si Angel Mustaza. Maray na pagkauto dyan sa Indogabos na nagkakaraon, makaraon, and sa mga daipa, nagkakaraon. So, nangungurod to na dyan sa luwas, ha? Happy lunchtime po sa Indogabos. Habang ka mo naganguya, habang ka mo nagtutulong nga sa inyong kinaon, habang nagiinom ng tubig, habang pigkakagat iyan na pritos na si Bubo, magdangog, asin mag-antabay sa Iskaramusa. Ang sa kuya pong numero 0966-1931-118 0966-1931-118. Sa kuya smart number 0949-4334-061 0949-4334-061. Ang number mga sang kapartner. Okay, ang sa kuya na numbers sa Globe 0915-415-4899. Aha. Kanina pa ining text sa kuya Tito Renz. Sabi ni 3140. Good PM, Miss Angel Mustaza. Greetings. Lesson learned. Ako mabasa lang ako Tito Renz. Sabi niya, lesson learned naman po, yan sa to na dapat ang iboto na president bako loyos an utak o payo. Apektado na paano ang sarok pang payo. Ang tendency paano ang napipili pa kaining cabinet executives pareho man o kung bako bading ang mga pag-iisip. Dapat ang ibuboto kung igwa pang susunod na eleksyon ang idadai maglampas sa 65 tatultol at mabilis pa ang dalagan kang utak sa karahayan kan bilog na nasyon. Buraan sarong pinaka-important igwa kita gabos na sarong advocacy na mapilitan na napakalumang sakat. Okay. Medyo negative yan, Sabi na, eto pa, nagbasa niya, kapag nag-discuss na border control, please consider below. Ano daw, sabi na, kung ma-enhance ng ang strict borders control traveling by land and air, paano po ang travel by sea through large vessels as well as small bangkas coming from other regions or any high-risk areas? Kailangan may in-charge specifically sa mga coastal municipalities and barangays aside from PCGs. The PCGs has limited personnel and mobility, so dapat may close coordination sila through handheld amateur radios with cheaper prices nowadays which do not require NTC permit. Yung mga purok officials along coastline dapat to alert and be vigilant sa mga new arrivals sa purok nila. If power supply is unavailable in the area for charging of radios, it can be done through solar power. Thank you. Ano? Ako lang, basa lang. Okay. Kanya-kanyang restriction na tabi sa LGU. Basta, so pagtaram kan gobyerno provincial niya to, isarado na, bigbitan sa border control digdi sa Albay. So kanya-kanyang LGU, kung ikasakop, may dagat ka dyan, kanya-kanyang na yan, disposition na tabi. Kasi sigurado, yan na pinag-suwestiyon mo, nakaano naman yan sa inda, sa mga planning methods tinda. Parti naman yan kan sa indang precautionary measures. Taka ito pa man baga, galing man sa nakita nagulit-ulit baga magbasa kay libro, nakasarong taon na nga nakitang ngunyan naka-lockdown. Sabi man ni 8811, lunch po, suggest ko po sa steps pagbakuna. Inuton muna ang screening bago ang rehistro and counseling, tasayang po ang oras kung bako qualified bakunahan. Garo po may conflict, mantang maluwag sa Lunes ang Sorsogon province sa boundary, saka man maistrikto higpit ulit ang probinsya ng Albay. Garo po sintonado ang tanog. Na inot, screening o so Siyempre, maparegister ka muna. Ang Ligaspi, baga Tito Renz, may QR code. Nakaipunan mo mag-register dyan. Pero, ang gabos man nag-register dyan, mapabakuna ka or dae, basta taga-Ligaspi ka and nagtatrabaho ka digdi, pwede kang mag-register dyan. Para naman iyan sa basis kung piraso babakunahan and piraso dae mapabakuna. Kaya nga ni mga tugang baga, igwa kita ang pagtataram na waiver. Maski mag-register ka dyan, ma-waiver ka manggiraray kung gusto mo magpabakuna o dahil. Tapos, ang nagpaparegister dyan, feeling ko, halimbawa, ikang persona ka, gusto mo na talaga magpabakuna. Pero as we go through, duman sa lugar, duman nahiling na day ka pwedeng, kaya nga ni may assessment and screening, duman mahiling na day ka pwede, so, okay lang. At least, gusto mo na talaga magpabakuna. In your life, you see
Parte na yan mga tlugang kang proseso. Kung di ka malaog dyan sa ospital ko, mapabakuna ka. Parte na yan na may screening ka talaga. Tanganing hapot-hapoton ka mo kung namamatayan, mga comorbidity mo, kung pirang edad mo. Tama nga bakuna ba ganyatong ngunyan, dahil may specific yan na edad na target na pwedeng bakunahan. So, what if nagdyan ka, senior citizen ka, 70 years old ka pataas. Tapos nag-request ka na magpabakuna kay Sinovac. Wala naman basta-basta ka sa nanyan tudukan kay Sinovac. Kaya man pwede, ang Sinovac baga magpuan 18 years old hanggang 65 years old. Ang AstraZeneca magpuan 18 years old pataas kung skip yan ang edad mo na. Kaya aron kaya ng example lang yan mga tugang kan mga precautionary measures sa pinagtatarang ng gobyerno. Kaya nga kay puwang ki-assessment. Basta ang importante, mabakunahan na kitang ngunyan habang igwa pa kitang supply. Tapos posibleng habang naghahaloy ang supply kan bakuna, posible pa iyan magbawas. Dahil lanta dakol ang demand sa bilog na mundo. Halos gabos na iponin nin bakuna. Halos gabos kaipuhan. Warang nasyon ngunyan ang dai kaipuhan ng bakuna. Kapwera ko talaga isla, dai ka nabibisita kan mga ibang tao. O yan talaga, wala mo kaipuhan kay bakuna. Oy, marahay na hapon kay Riley. Riley dyan sa Kagbakong. Nagadangog da siya ngayon, sabi kan tugang ko. Ay, mawi dyan si Mumay Secret. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, good dun po, Tito Renz and Ma'am Angel, green uniform. Kasi nga po, Kuya Gerald Aranya, we are green-minded. Oy! Sabi nga ni Kuya Bongjing, it doesn't mean na green-minded ka is yung bastos na ang pinagsasasabi mo. Kundi kung green-minded ka, you are thinking about nature. Diba Kuya Bongjing? Nature lover si Kuya Bongjing. Kaya alam niya ni Kuya Bongjing. Kaya may iba na kata kay Papa Mar pag sinda. Pag may programa sinda sa Boses ng Kapalibutan. May iba kata sa mga lugar na tigduduman. Kay Father Momoy. Kay iba si Father Momoy. Dahil maabot naman sa tendency na ka-green-minded ka dahil lang iba-ibang mga bagay na sa iyo kung naiisip. Green-minded kita dahil lang nature lover. Kaya po ang atamanan na sa itong kapalibutan. Sabi ni Madam na Teresita Jacob, good afternoon po. Mananapon tabi ang Madam Teresita Jacob. Sabi ni Paring Jake Magalona, good afternoon Tito Pogi. Mas Pogi katabi Tito Jake Magalona. Sabi ni 8811, ang prab po, nainot ang orientation counseling sa screening. Baka sayang ng oras kung bako qualified. Siling ko kaan ma'am or sir, syempre, bago man sinda ining mga medical frontliners or sistema nag-isip kayo ni kung nang mainot, piga-adalan man po ninda yan kung dapat ba talaga ining mainot or mao dyan. Kaya yun po. Ang himay-himay yung ano ang nakapalaman duman sa screening? Ang nakapalaman sa screening mga tugay, yung hahapot-hapoton ka sa nangon na. Sa counseling, tatawan ng impormasyon, anong bakuna ini? Ano ngayon pwede mo ngayang mamatian? Anong mamatayan mo? All about the vaccine that will be injected to you. Samantalang sa screening hapoton ka na duman kung ika ba may allergy, may history ka ba na ika ngayon may ilang, may maintenance ka, tisak na subipi mo, ganyan. Sarap pa yan. Sarap pang pag-iiling ka dyan mga tugan. So pigtarambagan ni Dr. Chris Gianan. What if ining tao pala na mo yan na magpabakuna pero takot sa bakuna. Magpapagangit ang mga tao baga na hindi natakot. May phobia sa needle, duman na itong malaogs, duman sa counseling. Anong gigibuhon niya to para di ka matakot, Taso itong pag-test sa physical, as in magin man sa health, sa mga comorbidities mo, malaog ito dumana sa screening na pinagtataran. O itong counseling na pinagtataran, bigkatawan ng impormasyon, duman malaog kung ano sumamatayan mo, psychologically, emotionally, ano pa man na ibabadya, basta dahi pa magkikita na kapabakuna, kaya dahi tapaaraman na mamatayan dyan sa laog. Pero yan mga itong proseso, dahi man yan ilalaag dyan kung wala yan magkakanigong purpose. Sabi ni Manam na Malu, atento dating klaro. Marino do po si Renz and Ma'am Angel, kamusta po panahon dyan? Pa-shoutout naman po sa pamilya ko dyan sa nito, dating family and atento family sa Lambang. Keep safe po and thank you. Mainit po di Ma'am Malu, atento dating klaro. Mainit. Actually, hindi niya nasabot. Medyo namamatayan naman ng init. Mainit talaga digdi niya sa Bicol. Kanakagyan lang, uran-uran digdi. Sabi
Sabi ni Sir na Edwin Relucio, good PM, Madam Angel and Sir Renz. Cute ni Angel. Oh, romantic ka, Angel, ha? Cute ka pala na daan. Partida, nakamask pa yan. Aha, Wag mo na, Sir Edwin, papatanggal yung mask. Aha. Kasi bawal dito. Oo, bawal dito. Sabi na 987, nag-text sa Tuya. Good afternoon po sa inyong dalawa. Happy birthday nga pala kay Ate Judith Alpechin ng Barangay 24 Rizal. Oh, happy birthday Tabi. Judith Alpechin from 987. And sabi ni 020, good day po sa inyong dalawa, Kuya Renz at Ate Angel. Shandy ng Ligaw po. Oy, maray na po Tabi sa mo, Shandy ng Ligaw City. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, PM dito ng Albay, mga taga-sain po sa Daraga nag-positive. Dahil po akong FBI. Sabi pa rin ni 327. Ngunyan po, total na kaso sa Daraga, 216. Ano? Pero so panibagong tulong kaso bagong pinag-announce kan Department of Health. Wala pa man pigpo-post si Mayor Vic Perete kung sa inining mga barangay. Kaya abang-abangan taatsa na hapon gayod. Mapaluwas iyan kay impormasyon. Samantalang digdi sa Legazpi, ang sarong nagpositibo taga Barangay 56 Taysan, medical frontliner, 26 years old babayi, siya si patient number 5014. Ang history of exposure niya for verification pa, and sa ngunyan, na-admitted na siya sa BRTT. O, ligo mo yan, may natamaan naman na medical frontliner. Sabi ni 8811, pwede niyo po ba kumustahin ngayon si Mayor after bakunahan? Kanina baga nagtaram si Mayor na siya okay man. Okay man. Kasi after baga nagampang kanina eh. Kay, sa programa ni Siski Naglaw, kay Sir Pio. Kay Papa Mar. Ay, kay Papa Mar na. Yun ito mga tawa, nabakunahan na si Mayor Rosal. Anong binakuna Tabi sa iyo, Angel? Sinovac. Sinovac. Kaya ang mga tugang kita, dahil na kita maging choosy sa bakuna, anong yaon dyan? Yun na iyan ang magpaano tata, dahil man na inaluwas dyan, kung dahil man yan safe. Ang kay po ang tangon niya, magkaigwa na kita kay herd immunity tanganing ining mga nasa pandok niya to na mga face mask, mawara na ini, aliunta na, tani makahangos na kita ning tultol. O siya man ang abo na makabuelo na kita, mag-restorya. Si Mayor Rosal, siya ang inat na mayor na official na nagpabakuna. Sa bilog na Bicol. Sa Bicol, Sinovac, Sabi dito rin, sabi ni 5779, ang ganda ng boses mo, Angel. Maganda ka pa sa personal. Siyempre yun. Alam mo, mag-abo pa. Siyempre yun yan. Yaw naman sa nagadarig, di magdinay pa kita. Yung Tabi, mag-iirin si Angel Tabi. Sa mga gusto magdadigdi, pwede man, basta magdara ka mong merindala. Talagang inano mo? Saka ning, maraysa na kita, Sabi ni, gusto mo po kung pwede, bakuna made in the Philippines. Kurang nga kitang bakuna made in Philippines, nalilipisilan nga kitang maghanap ki bakuna from other country. Sige ba sa Pilipinas? Sa latest development, mga tugang kan, pag-develop din bakuna, so nagkakapir ang mga nasyon, kaya riba naman yan ng US, as in iba pang nasyon, nagkaigwa man sindaki lakdang tanganing maggibo ni sa diring mga bakuna. So Malaysia, kundi ako nasasala, nasa proseso na sindakan paggibo man ng bakuna sa COVID-19, nagsadiri man sinda. Tama lang nga, pagkatapos ma-develop ining AstraZeneca, magiman Pfizer, nag-announce sa Malaysia na nagigibo man sinda sa diring research para sa indang bakuna. Hindi man sa Pilipinas, mga tugang, ang pinaka-latest na update ka iyan, sulagundi na pambulong baga sa ubo, asin sipon. Pinag-aadalan man iyan kan may mga eksperto. May kakayanan ba ang Philippines? May kakayanan ta. Igwa kita bagang Institute for Tropical Medicine. Iyan ang mga research group na lehitimong ma-research kay iniong mga posibleng mga produkto na makatabang sa tuya na makadevelop kay sa diring bakuna. Kaya lang, ang mangyayari kay ini Angel Tabi, so resources ta, kulang kita. Pero kaya ko ta na, may knowledge kita eh. Sabi ni 5779, dahil kami mapabakuna, takot kami. Kaya po talagang... Data man kayan sila mababasol. Data man parang, mababasol. Habang naghaloy sa pagbakuna, baad mag-switch pa. Ako nga ni, gari 40% nang nakukumbinsi. Pero talatang ko muna Covovax, sabi ni Mayor. By June
posibleng by June, mag-abot na ang sa tigbakal baga Tito Renz na bakuna. Sabi ni ito binakal ni Mayor. Sabi ni 8811, Angel, sabay kita pa bakuna. Ikang bakunahan ka ni Angel. Ikang bakunahan kayo ni Angel Tabi, ha? Delikado ini si Angel. Bakunahan ka kayo ni Akala mo, ang bait-bait ko. Charot. Alam mo yun, ko. Amazona to. Charot. Amazona, tali ka baga duman. Baba ka. Grabe ka na dito, Renz. Tali ka baga duman, Amazona baga. Tayo duman, taga-taas. Taga-bulod. Taas na bulod. Southern part. Southern part, kan Legazpi. Ika man daw talaga, Angel. Yung mga food, malugsot ka ngaya sa syudad. Ibig sabihin, pababa ito. Pababa. Pag nasa bulod ka, syempre ang bulod nasa itaas. Kaya, ali ka sa taas, taga-taas ka. Taga-taas sa bulod. Baka mas taga-taramong Taga-taas sa bulod. Ay, kagawad tabi, kagawad Archie Bamundi. Mapod ako after kang programa. Maray napon tabi sa imo, Councilor Archie Bamundi kan daraga. Mapod pa ako sa imo, pagkatapos kang programa. Ay, salamat sa inyo pagantabay. Alauna na nin pagkahapon. Salamat sa inyo pagantabay. Kami po ang nakaibanan nindongon niyan na pagkahapon. Sa programang Iskaramusa, ako po ang solamente. Anto tinoon, pero dito ngayon, dito ang albay po yan, Renz Luna po. Siyempre, kay Bananta si Richard Astor and si Arvin Laad sa IT. Kuya Ramir Tanay sa Lalo Technical. Ako man po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Minabati si Noreen Marhay na hapon. Goodbye bye-bye and mabuhay. Mga kaibigan, kayo ba ay may problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, skin disease, pangihina, walang ganang kumain